Sa KRA ako. Padulong mall gamay. Naog, dala tarak-tarak gamay. Sa ati buang. Ako, dako, gatas, gang foods. Ice cream, daghan. Bayad, cashier, daghan, gapas, pakir, motor trade, mama baktas, akong motor, daghan, ako, muragi kumot og pito kayaw, sulod, food trip, kaon, dako, exercise gamay, food trip avenue, pure food of course ambo, pagiting, mama nagkalo kay iyang hubon, ate picture, dilipos, ako humana, wala resikans, biyahe uli na mama, Rosario, Badayon, Bunawan, ang dalan, hapit marang pero pinya ang gipalit, ako, dako jud kaayo, walay angay murag gwapo, mama, nervyos. Uli na, jogging ako, kaon dako, basketball gamay, human kaon, bye-bye.